Dobrodošli u novi video. Novi video koji do sada počinjemo pregledu nekih poljoprivrednih kultura koje uzgajamo u našoj bašti, tako da vi ako želite da obradimo neku temu posebno, možete napisati u komentar i mi ćemo tu temu obraditi posebno i detaljno. Dakle, u današnjem videu ćemo se posebno posvetiti krastavcu, odnosno pokazat ćemo kako najjednostavnije uzgojiti krastavac, pokazat ćemo jedan prirodni preparat kojim zaštitimo naš krastavac od najtežih bolesti, pa da krenemo sa videom o krastavcima. Prva stvar koju ćemo spomenuti je da je krastavac idealna poljoprivredna kultura za uzgoj kako početnicima, tako i profesionalcima, tako da bi ga preporučio svim početnicima jer je vrlo jednostavan za uzgoj. Prva stvar koju radimo na našim krastavcima je prilično kontraverzna i radi se o zakidanju ovih vitica s kojim se krastavac kači na mrežu. Ove vitice po nekom istraživanju mogu čak uzeti 40% hrane od krastavca, tako da ako baš želite možete ih otkinuti. U našem slučaju ja ih kidam iz razloga što želim da ovaj krastavac što prije izađe na žicu koju sam postavio iznad, tako da mi je u interesu da ova biljka što brže raste. Kao što svi znate, za uzgoj krastavca možemo, za njegovo penjanje možemo koristiti mrežu, možemo koristiti špage, možemo koristiti kovaca, možemo ga uzgajati i na zemlji bez išta. Najbolji način uzgoja krastavca je taj što se postavi mreža koja je jako jeftina i možemo je kupiti u svim poljoprivrednim apotekama. U našem slučaju ja ne koristim mrežu iz već razloga koji sam spomenuo. Želim da moj krastavac što prije izađe na ovu žicu iznad i želim da moji krastavci doslovno vise iznad zemlje. Dakle, u principu ovako izgleda naš krastavac. Vidimo da on je jako bujan, u priliku zdrav, ali ima neke stvari koje moramo podijeliti s vama i moramo odraditi neke stvari. Kao što vidite, krastavac je biljka koja je jako podložna bolestima, a najopasnije bolesti krastavca vezane su za gljivicu koja izaziva plaminjaču i pepelnicu. Kroz video prijeći ćemo na prirodni preparat kojim ćemo riješiti pepelnicu i plaminjaču na organski način. Međutim, prije što krenemo sa pripremom toga prirodnog preparata, pokazat ćemo još neke stvari koje su jako bitne za uzgoj krastavca. Dakle, krastavac je poljoprivredna kultura koju je vrlo jednostavno uzgojiti, međutim moramo raditi neke predstvari. Moramo recimo rezati krastavac. To je jedna jako kontraverzna metoda, međutim u zadnje vrijeme sve više vrtovara to radi, dakle do neke visine od 30 cm možemo pokidati sve ove listove koji se nalaze i koji nam smetaju. U principu to radimo da povećamo prozračnost donjeg dijela biljke, tako da smanjimo mogućnost da se naša biljka zarazi ovim bolestima. U principu ovaj proces se provodi do neke visine od 30 cm, dakle kidamo sve listove ispod 30 cm i kidamo one listove koji su zaraženi. U ovom je primjeru ja ću otkinuti čak do nekih 40-50 cm sve listove, ali vi nemojte to raditi, a ja radim to iz razloga što sa desne strane imam paradajz, a s lijeve strane imam grah mahunar, tako da u principu nemam nekog puno prostora za uzgoj krastavca. Tako da želim da moj krastavac ima samo jednu glavnu granu i da što prije izađe na ovu žicu koja se nalazi iznad i gore ima najviše mjesta za razvoj. Dakle, vi nemojte raditi to na način na koji ja radim, nemojte kijeti krastavac ovako temeljito, dakle možete vi do nekih 30 cm visine otkinuti 2 ili 3 lista koja su najbliža zemlji. Dakle, to radimo iz razloga da povećamo prozračnost, da se biljka brže suši, jer biljka koja se brže suši, manje ostaje rose i manje je podložna bolestima poput pepelnice i plaminjače koje mogu devastirati naš krastavac. Također, zaboravio sam napomenuti da ove makaze sa kojim šišate, odnosno režete lišće našeg krastavca moramo dezinfikovati, a najbolji način dezinfekcije makaza je da ih potopimo u mješavinu od 100 g soda bikarbone i litar vode. Ovako izgleda naš krastavac koji je doslovno podšišan odozdo. Dakle, to biljci ništa neće značiti, biljka će samo još brže rasti, tako da ima jedan glavni vrh i raste jako brzo. Sada ćemo krenuti s pripremom prirodnog preparata koji ćemo zaštititi naš krastavac od pepelnice i plaminjače. Dakle, uzut ćemo 300 ml vode, zatim 100 ml mlijeka i idemo sa jednom kaščicom ovoga češnjaka u prahu. Vi naravno možete koristiti prirodni češnjak koji je mnogo bolji,
U tom slučaju ćete trebati jednu cijelu glavicu češnjaka samljeti u blenderu i usuti ovu mješavinu. Također koristimo jednu kašiku soda bikarbone, sve ovo pomiješamo i pustimo da se ova smjesa fino otopi i sjedini. Nakon toga ovu smjes ćemo razbaciti sa još 2 litra vode. Nakon što to uradimo, malo još promiješamo da se ovo sve fino sjedini, ostavimo nekih 20-25 minuta i spremni smo za prskanje. Dakle, krastavac kada prskamo ga ujutru ili prskamo ga navečer, tako ne želimo da ova otapina koju prskamo izazove neke opekotine našem lištu. Također je jako bitno da ovo isprskamo iz gornje i iz donje strane, tako što se bolest može nalaziti sa obje strane. Također jako bitno je da ovaj postupak provodite svako 4-5 dana i nećemo nikakvih problema. To je bilo to za ovaj video i vidimo se u sljedećem videu.